Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie mahana ʻāpī, mahana piti, 14 nō Māti, 2023, i roto i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te ʻoaʻoa, te fāriʻiraʻa ia tātou, e ʻua mātauhia e tātou i te mau mahana atoʻa, mai te hora 10, tae roa atu i te hora 11, i te faʻaroʻo mai i te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te parau a te Atua, te rāmepa, nō te tūrama i tō tātou mau haereʻa. ʻOia mau, i roto i te pū o te haʻapurororaʻa nō te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻua maʻiri te 2 miniti i te hora 10 i teie taime. Nō reira, mātau tātou i te faʻanahoraʻa, hōʻē tumu parau, hōʻē hepetoma, ʻua ʻōmua mai tātou inanahi ra i tā tātou tumu parau, i te ʻōmuaraʻa, mai teie faʻanahoraʻa, mai te monirē, tae roa atu i te mahana pae, mai te hora 10, tae roa atu i te hora 11. Nō reira, e te vāhi mai te peu ē, tē rave ra ʻoutou i tā ʻoutou mau ʻohipa, tei niʻa ʻoutou i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē faʻaroʻo noa mai ra i te vāhi, tei reira ʻoutou i te tiʻaraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha o te Atua, nō tō tātou fārereiraʻa, nō te mea maoti te Atua i huti ai tātou i tō tātou aho, i nehenehe ai tātou e fārerei, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa. E i te poʻipoʻi, mātau tātou ē, tē vai ra tō tātou mau rautī, nō te faʻaitoito mai ia tātou, nō te arataʻi i tā tātou mau paraparauraʻa i te poʻipoʻi, fāriʻi nei tātou nā mua roa te taeaʻe Sam, e aha te huru taeaʻe Sam? ʻOia, ʻia ora na taeaʻe Philip, ʻia ora na maitaʻi tātou fārereiraʻa, i roto i te aroha o te Atua i tāna tiʻa i pārururaʻa. Nō reira, tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae atu te tāpaʻo aroha ia tātou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tē au mai, ʻo tē peʻe mai nei i teie nei mau faʻanahoraʻa, nō te tuatāpapa i te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua, i niʻa hoʻi rā te tumu parau i haʻapaʻohia mai nō teie mahana nei. Nō reira, nā te Atua tātou pāʻatoʻa e haʻamaitaʻi mai, nāna e tauturu ia tātou ʻia ʻite i tōna mau hinaʻaro. Māuruuru i te taeaʻe Sam. ʻOia atoʻa, te ʻorometua Freddy, Freddy, e aha te huru te mahana i Moʻorea? ʻAita, mea maitaʻi roa te mahana i ʻō nei i Moʻorea nei. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō teie fānaʻo tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou, ʻia paraparau ā tātou i niʻa i tōna iʻoa. Nō reira, tātou paʻi e ʻite atu ra te tahi e te tahi, rātou atoʻa e faʻaroʻo mai i teie mau parau atoʻa, ʻia ʻamuhia hōʻē ā haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua i haʻamaitaʻi mai ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te maitaʻi tāna hinaʻaro ra, ʻia maitaʻi hoʻi te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. ʻOia mau, tā tātou e haʻamoʻe i te mau mahana atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, i niʻa i te mau pitopito, nō te arataʻi maitaʻi, ʻia faʻaroʻo maitaʻi tātou pāʻatoʻa i te mau parau o te haʻapurorohia atu. Tā tātou nūmera, 40 45 59 60. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe i terā, mai te peu ē, terā nūmera e tē hinaʻaro ʻoutou e paraparau atoʻa mai, hōroʻa mai tō ʻoutou manaʻo, tē haʻamāuruuru atu nei mātou i te manaʻo i hōroʻahia mai inanahi nei, ʻua riro te manaʻo i te tātarahia atu e tō tātou mau taʻata rautī i tā tātou faʻanahoraʻa. Nō reira, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou i te mau faʻanahoraʻa nō te tahua natirara, Facebook, YouTube, ʻāfaʻi mai tō ʻoutou manaʻo, mau manaʻo, manaʻo faʻaitoito, manaʻo te uira te manaʻo, ʻa ui mai, nehenehe ia nā roto i te tautururaʻa te mana o te Vārua o te Atua, ʻia pāhonohia atu tā ʻoutou mau uira. E i te poʻipoʻi, ʻōmua ia tātou nā roto i te tahi pure, e tāpura ia tātou i te taeaʻe Sam, faʻatupu mai tā tātou pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe i te aroha, i te hāmani maitaʻi, e nō reira, ʻaita ʻoe e faʻaea i te paraparau mai i te taʻata nei. Ia mātou atoʻa i teie poʻipoʻi. E ʻua riro tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria, ei rāveʻa e nehenehe mātou e ʻite i tō ʻoe mau hinaʻaro, tā ʻoe mau arataʻiraʻa, tā ʻoe mau faʻanahoraʻa atoʻa e vai nei. Tē ʻite atoʻa ra mātou, ʻo mātou e ora nei i roto i te anotau. Tā mātou e parau nei, anotau hopeʻa, nō te mau fifi e tupu nei. Tē vai nei tā ʻoe pāhonoraʻa, nō te tauturu ia mātou, ʻia tae mai i te anotau ʻati. E aha ia tā mātou faʻaotiraʻa, e aha tā mātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā, e aha te au ia mātou i te rave. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, te heheuraʻa i teie tuhaʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai ra ʻoe, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e peʻe mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe rātou atoʻa ʻia fāriʻi i te tauturu o te Vārua Maitaʻi, nō te paraparau i roto i tō rātou ʻāʻau, nō te hōroʻa i te ʻite, e te faʻaotiraʻa, tā rātou e nehenehe i te rave, nō ʻō mai iā ʻoe ra. ʻIte mai tā mātou pure tāparu, Tā mātou e tāparu atu nei, faʻataʻa ʻē atoʻa tā mātou hapa, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, tā tātou pure, ʻoia te mau tiʻaʻau o te Fatu e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Terā tā tātou tumu parau o teie tuhaʻa, mai te ʻōmuaraʻa mai nō nā ʻāvaʻe e toru. Tei roto tātou i te tumu parau nō teie hepetoma, hōʻē tumu parau, hōʻē hepetoma, ʻoia hoʻi te parau nō te tiʻaʻauraʻa i te mau taime fifi. ʻAore rā, faʻanahoraʻa, faʻatereraʻa, nāhea tātou i te tiʻaʻau, e ʻua hōroʻahia mai te tahi o te mau hiʻoraʻa, mai roto mai i te parau a te Atua, ʻaita tātou e māere, nō te mea, i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei i niʻa i te tino o teie nei ao, tē vai ra te mau pāhonoraʻa i roto i te parau a te Atua. E tā tātou i ʻite mai inanahi ra, ʻoia hoʻi, e te taeaʻe Sam, e aha te tahi haʻapotoraʻa i te mau manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai i niʻa i terā parau ē, e au ʻia tiʻaʻau maitaʻi i terā mau taime fifi. ʻOia mau, māuruuru, ʻia tae mai paʻi te anotau fifi. E aha, nāhea tātou ʻia tiʻaʻau. Terā, e ʻo vai tā tātou e tiʻaturi, te reira taime. Terā inanahi nei, ʻua hōroʻahia mai te hiʻoraʻa nō te ariʻi a Iehotafata. E ariʻi ʻoia, ʻo tōna tiʻaraʻa mai i te parahiraʻa ariʻi, ʻua faʻaineine ʻōna te mau mea atoʻa, e mā te ʻite atoʻa tē vai ra te mau ʻenemi haʻati mai iāna. E i te reira tau, ā. Te reira ʻua faʻanahonaho ʻōna tāna mau nuʻu, mau faʻehau. ʻAita paʻi ʻōna e faʻaea ʻohipa ʻore noa. ʻUa faʻanaho mai ʻoia te reira. E ʻia tae ra te taime, haere poto noa mai tātou, e ʻia tae mai ra te hōʻē taime, tē tiʻa mai ra te ʻāti Moapi, te ʻāti Amona, e te ʻāti Etoma. E ʻaro ia Iehotafata, ia Iteraera. E te reira taime, tē parau ra paʻi mea, ʻua taiā ʻo mea Iehotafata. Nō te mea, e nuʻu rahi tei haere mai, e toru teie mau tiʻa, mau ariʻi, e ʻaro mai nei, i niʻa iāna hōʻē. Nō reira, roto i te reira mau taime hepohepo, roto i te reira mau taime ʻati, ʻo vai paʻi ia tāna e tiʻaturi. E nāhea paʻi ʻōna i te rave. Te rāveʻa e te manaʻo i ō mai roto ia Iehotafata, noa atu te maitaʻi o tōna nuʻu, tāna e tiʻaturi ra, ʻua haʻamau hau atu ra ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua ia Iehova. Tei arataʻi mai e tōna metua tāne, ʻo tāna e peʻe maitaʻi i te faʻanahoraʻa, e ʻo tāna atoʻa e tiʻaturi ra teie taime, ʻa ʻaro mai ai te mau nūnaʻa. ʻUa haʻamau ʻo Iehotafata i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua mana ia Iehova, nō tāna ʻaroraʻa. E tē ʻite ra tātou te pāhonoraʻa i hōroʻahia mai i roto i te Paraleipomeno, tē parau mai ra te tāvini o te mea te perofeta. ʻIa ui paʻi ʻo Iehotafata, e aha paʻi te tauturu ʻoia ia Iehova ra, ʻua tono mai te Atua i te hōʻē perofeta e faʻaararaʻa i te ariʻi Iehotafata, ʻeiaha ʻoe e tapitapi, ʻeiaha ʻoe e taiā. Teie ʻaroraʻa, e ʻere nā ʻoe e ʻaro. Nā te Atua, nā Iehova teie ʻaroraʻa. E ʻua tuʻu ʻoia i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻua fāriʻi ʻoia i te reira faʻanahoraʻa, ʻua peʻe noa, e ʻua manuia te mau ʻohipa atoʻa. E riro atoʻa te reira e hiʻoraʻa nā tātou i teie mahana nei. Te tahi mau taime hepohepo, tumu ānei nō te maʻi, tumu ānei nō te mau fifi e fārereihia i roto i te oraraʻa pae faufaʻa. Haʻamanaʻo tātou, fāriu anaʻe i te Atua ra ia Iehova, nō te ani i te tauturu iāna. Mai tā tātou atoʻa ra, e vāhi manaʻo tā e tāpeʻa mai ra, ia Iehotafata, ʻaita paʻi ʻōna i tūfenua noa te rima, ʻori hā noa e, haʻapaʻo noa i tōna hinaʻaro ē, ʻa ʻia tae mai te fifi ra, e riro e fāriu i te Atua. ʻUa faʻaineine ʻōna i tōna nuʻu faʻehau. Mea ineine ʻoia, e nuʻu maitaʻi tōna. Mea hau atu rā tōna tiʻaturi i niʻa i tāna ʻohipa i faʻanaho mai, ʻua haʻamau hau atu rā ʻōna tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua ia Iehova. E te parau ra e Taramo 46, ʻo Iehova tōʻu haʻapūraʻa, e tōʻu ora, e tauturu fātata ʻia roʻohia vau i te ʻati ra. Nō reira, tā tātou atoʻa ia e tāpeʻa mai, i roto i te mau tuatāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō te mau parau faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i te tumu parau tā tātou i ʻite mai inanahi ra, ʻoia, e tuʻu roa i te taʻahiraʻa mātāmua, i te hiʻoraʻa mātāmua, te Atua. Te Atua. E matara te mau fifi atoʻa, e ʻite tātou i te reira mau parau, i roto atoʻa i te tumu parau o tei rohihia mai, tei tāpeʻahia mai nō teie poʻipoʻi, nō teie mahana, ʻoia hoʻi, te tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻeiaha rā i niʻa i tā tātou mauhaʻa e vai ra, i tā tātou mau faufaʻa e vai ra, ʻeiaha tātou e fāriu i niʻa ia tātou, inanahi ra, tē parau ra tātou ē, e tuʻu te Atua nā mua roa. E teie nei, e tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i terā Atua, i roto i terā parahiraʻa mātāmua tā tātou e hōroʻa ra, e tuʻu ra i tō tātou tiʻaturiraʻa. ʻĀmene. I roto i te parau ʻīrava tā tātou e tātara mai i teie poʻipoʻi, i roto i te Tāmuera mātāmua, Tāmuera 1, te pene 14, mai te ʻīrava mātāmua e tae roa atu i te ʻīrava 23, tē faʻaʻite ra i reira te parau nō te hōʻē taʻata ʻāpī. ʻUa ʻite tātou te ariʻi mātāmua ʻo tei māʻitihia e ʻĪteraʻera, e ʻua peʻapeʻa roa ʻo Tāmuera i te reira māʻitiraʻa tā ʻĪteraʻera, ʻua parau ra te Atua ē, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. E ʻere ʻoe tei faʻaruʻehia, ʻo vau rā. Te Atua terā e parau ra, te Atua tei faʻaruʻehia e ʻĪteraʻera. ʻUa fāriʻi te Atua ʻia māʻiti ʻo ʻĪteraʻera i te tahi arataʻi nō rātou, te tahi ariʻi. E ʻua māʻitihia mau taura. ʻUa haere mau taura i niʻa i te tiʻaraʻa ariʻi. ʻAita i maoro roa tōna tiʻaraʻa mai i te tiʻaraʻa ariʻi. ʻUa faʻanaho ʻo taura i roto i tāna mau faʻanahoraʻa, i roto i te tahi mau haereʻa haʻapaʻoraʻa ʻore. Nō te mea, ʻaita ʻoia i faʻatura faʻahou i te mau faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa. E i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻua fifi te oraraʻa o ʻĪteraʻera mai te taime i ʻore ai ʻo taura e haʻapaʻo faʻahou i te hinaʻaro o te Atua. E i roto i te hōʻē ʻaroraʻa nō te mea e mau pātireia teie e tāmau nei, ʻia taiʻo tātou i te Pīpīria, e māere tātou e pinepine te mau ʻaroraʻa i roto ia ʻĪteraʻera e tōna mau ʻenemi i te tupu. E mai te mea ra, ʻua faʻaruʻe, tē ʻite ra tātou ē, ʻua iti mai te pārururaʻa a te Atua i niʻa iho ia ʻĪteraʻera. I roto rā i te hōʻē ʻaroraʻa tē faʻahitihia i roto i te Tāmuera 1, te pene 14, ʻua tiʻa mai te hōʻē ʻaito, ʻoia hoʻi te tamaiti a Taura, ʻo Ionatana. E te ʻorometua Freddy, i roto paʻi i teie pene parau tā tātou nei, Tāmuera 1, te pene 14, ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 13. Tē faʻatiʻahia ra te parau o te hōʻē tamaiti, te hōʻē tamaiti huero ʻo Ionatana, e aha te ʻohipa tā teie tamaiti i rave, e aha te ʻohipa tāna i faʻanaho nō te faʻaora ia ʻĪteraʻera. ʻOia, māuruuru maitaʻi, Philip, nō te uiraʻa, nō reira te manaʻo, tē faʻahaere ra i niʻa iho i te pene parau tā ʻoe e faʻahiti ihora i roto i te Tāmuera 1, te pene 14, e mai te ʻīrava 1 tae roa mai i te ʻīrava 13. E tē faʻatiʻahia hoʻi ra te ʻāʻamu nō Ionatana, ʻo Ionatana ra te tamaiti a te ariʻi mātāmua o ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi ʻo Taura. E ʻo Ionatana, e hoa pāpū atoʻa ʻōna nō Tāvita, mea here roa ʻōna ia Tāvita, mea here roa rāua, e nau hoa toʻopiti. Ara, teie parau e tupu nei, te hōʻē ia taime, mai te mea ra e faʻaineine nō te ʻaro atu i te nuʻu Filitetia. Filitetia. I te tahi ʻāpae. Teie rā, ʻo Ionatana, e tōna taʻata ʻāfaʻi mauhaʻa nāna. E ʻua tāmata rāua, nā hea parau, haere rāua i roto, ʻua tāmata paʻi rāua i te tomo i roto i te pūhapa o te feiā Firiteti, e tē parau atu ra ʻo Ionatana ē, e rave paʻi tāua, e ʻite ai ē, teie tāua ra te Atua, ʻaore ʻaita, terā ia faʻaʻite na atu tāua i tō tāua hōhoʻa i teie mau taʻata Firiteti, i te peu ē, e parau mai te mau taʻata Firiteti ē, ʻeiaha e paʻumo mai, ʻeiaha paʻi e haere mai ia rātou ra, ʻaita ia te Atua, ʻia parau mai rā ē, haere mai, paʻumo mai, haere mai paʻi ia mātou nei, ʻia nā reira mai, tāpaʻo faʻaʻite pāpū ia te reira ē, ʻua tuʻu mai te Atua ia rātou i roto i tō tāua ʻapu rima. E te ʻohipa ia tei tupu, e piti noa ia rāua, e 20, mai te mea ra e 20 mau taʻata ʻo tei hiʻa ia rāua, ia rāua noa ia. E te ʻāʻamu, tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, ʻua ʻite mai ʻo Tāvita i te reira ʻohipa tei tupu, e ʻere i te parau e mea rahi tātou, ʻaore mea iti tātou, i te parau rā nō tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua, te manuiaraʻa ia e roaʻa mai ia tātou. ʻUa pūai nei tō tātou ʻatiraʻa tātou e te Atua, e manuia. Terā ia ʻīrava tāmau atoʻa, te tahi paʻi māmā noa iti i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, nō te mea te ʻīrava tāmau, tē hōroʻa mai ra paʻi ʻōna i terā e pāhonoraʻa mātāmua roa paʻi i teie tumu parau nō teie hepetoma, ʻia fifi ana te tau, ʻia fifi noa atu tātou i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou tiʻaʻauraʻa, e nāfea. Te ʻīrava, i roto i te Taramo 50, ʻīrava 14, te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻo te tūtia ra o te haʻamaitaʻi, tē hōpoi atu i te Atua. Te auraʻa ra, ʻia pūpū tātou i te tūtia, tē parau mai ra te Taramo ē te tūtia tano maitaʻi ʻia haʻavāʻi atu nō teie Atua, ʻia pūpū atu i teie Atua, maoti rā, te haʻamaitaʻi, te ʻāʻau haʻamaitaʻi, te ʻāʻau, nā hea parau, faʻahanahana, faʻateitei. E uiraʻa ïa, nō te aha? Nō te mea ïa, ʻia nā reira tātou, tē haʻapāpū ra tātou ē, terā Atua, e Atua maitaʻi roa. Teie ʻīrava, tē faʻaʻite mai ra paʻi ia tātou nā mua roa ē, te huru o teie Atua, e Atua maitaʻi roa ʻōna. ʻIa nā reira tātou te hiʻo, tē ʻāfaro atu ra ïa. E hiʻo ʻāfaro tātou, e ʻāfaro tō tā tātou hiʻoraʻa ia tātou, e ʻite tātou ē, mea nāfea ia tātou ʻia mua, ʻia ora atu i mua i teie Atua, mai teie te huru, i nā ʻō ai ē, e aha ïa te tūtia, e aha te pāhonoraʻa tā ʻoe e pāhono atu nō teie, i roto i tā ʻoe, tō ʻoe tiʻaturiraʻa, i roto i tā ʻoe haʻamoriraʻa, maoti rā, te haʻamaitaʻi atu ïa iāna. E mai te peu ē te reira, te reira paʻi nō te mea ʻeiaha e moʻehia tātou, tei roto tātou i te tahi faufaʻa, tā te Atua i haʻamau mai i rotopū iāna e tātou, e te Atua, tē vai ra tāna i fafau mai e tāpeʻa ʻōna, e rave ʻōna, e tē hinaʻaro mai ra te Atua i tā tātou i fafau atu iāna, ʻia rave atoʻa tātou. Nō reira, i rave nā ʻō ai ē, e faʻatupu hoʻi i tā ʻoe i ʻeufe ra. Te Atua, e faʻatupu iho ā te Atua i tāna. ʻUa nā reira anaʻe tātou te hiʻoraʻa i te Atua, tē nā ʻō ra, ʻia ora mai ʻoe i te mahana hepohepo, te tau ʻati i te hana, nāʻu ʻoe e faʻaora, e haʻamaitaʻi mai ʻoe iāʻu. Terā paʻi, e huru e te ʻīrava mātāmua noa, e tāʻoiʻoi noa tātou, ā, teie te huru o teie Atua, tā teie ʻīrava, ā, teie te huru o te au iāʻu, i mua i teie Atua, e haʻamaitaʻi, e tāpeʻa ʻoe i tāʻu parau, ʻia tāpeʻa, nā reira anaʻe tātou, ʻia fifi noa atu, ʻaita e pāhono mai, e tariʻa tō te Atua, ʻaita tōna rima i poto, e faʻaroʻo mai ʻōna, e tauturu mai ʻōna. Te reira, ʻua ʻite ʻo Tāvita i te reira parau, nō te ʻohipa i tupu, i rotopū ïa i tōna hoa ia Ionatana i terā taime, e pa, ʻaro atu ai rāua toʻopiti noa ïa i teie tuhaʻa o te mau taʻata Firititi, e 20 taʻata tei pohe iāna, nō te haʻapāpūraʻa, terā ïa te huru o te ʻohipa tā te Atua e rave nō terā taʻata tei tiʻaturi i te Atua, nō te mea, ʻia parau anaʻe mai rātou ē, ʻeiaha e haere mai, ʻua taʻa ʻē tāua, ʻaita te Atua e hinaʻaro. ʻIa parau anaʻe rā mai, ʻa paʻi mua mai, teie tāua e te Atua, ʻua nā reira ʻōna. ʻUa nā reira paʻi ʻo Ionatana, e ʻua manuia, e ʻua upoʻotiʻa. Teie nei, haere mai tātou i niʻa i terā tā ʻoe e parau ra i muri iho, i roto i te Paraleipomeno 1, pene 21 ra, ʻīrava nō te parau paʻi nō Tāvita. ʻIte noa ʻo Tāvita i teie mau ʻohipa, e aha rā tā Tāvita i rave, e? Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Freddy. I roto atoʻa paʻi i teie taiʻoraʻa tā tātou, e te Anselme. Tē vai ra paʻi te tahi ʻīrava, i roto i te Tāmuera 1, te pene 14, ʻīrava 6. Tāmuera 1, pene 14. ʻĪrava 6. Tāmuera 1, pene 14, ʻīrava 6. Terā hoʻi rā tuhaʻa i raro. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ionatana ē, i tōna taʻata amo tauhaʻa, e nō te tiaʻau i tāna mau tauhaʻa. Tāmuera 1, te pene 14, ʻīrava 6. Pēnei aʻe ʻo Iehova, ʻo tē nā ʻō nei atu, ia tāua nei i te rave. ʻAore hoʻi ʻia peu ia Iehova i te haʻapaʻo i te rahi, i te iti ʻia faʻaora ra. E? Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, pēnei aʻe. ʻAita ʻo Ionatana i tae atu ra i niʻa i te vāhi ʻaroraʻa. ʻAroraʻa. ʻUa tiʻaturi rā, ʻua hōroʻa paʻi ʻo Ionatana i tōna tiʻaturi. Pēnei aʻe, pēnei aʻe. Tē ʻite ra paʻi tātou i roto i te huru hoʻo parau, mai te mea roa, ʻua tiʻaturi aʻena ʻo Ionatana, terā te ʻohipa i tupu. E aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia mau, e mea pāpū paʻi te tiʻaturiraʻa a te taʻata ʻāpī. Rave noa ai ʻōna tāna faʻanahoraʻa, ʻōpua noa ai ʻōna tāna ʻōpuaraʻa. E ʻaita rā ʻōna e tiʻaturi ra i roto i tāna rāveʻa, i roto tōna ʻaravihi, e riro, e manuia ai. E te pēnei aʻe, e riro ʻua tāparu ʻoia i te Atua, ʻua tiʻaturi ʻoia e tauturu mai te Atua ia rāua, ʻia rave i teie tuhaʻa, tā rāua i ʻōpua nō te ʻaro atu i te ʻenemi. ʻOia mau, e te haʻapiʻiraʻa atoʻa ʻia hōroʻahia mai ra nō tātou atoʻa teie mahana, nō te mea, ʻaita te rima o Iehova i poto, tē ʻore ʻōna e tauturu atoʻa mai ia tātou i teie mahana. ʻAita atoʻa te tariʻa o te Atua i turi, teie paʻi mahana tā tātou e ora nei. E ʻore ʻoia e faʻaroʻo mai i tā tātou pure. Mai te parau faʻaitoito rā nō tātou, mai te taʻata ʻāpī, te taureʻareʻa, i roto i tāna ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa maitaʻi. mea, ʻua tuʻu ra ʻōna tōna tiʻaturiraʻa, nā te Atua e arataʻi tāna rāveʻa, tāna faʻanahoraʻa, e tae i te hopeʻa. Nō reira, e ʻite tātou, ʻua manuia rāua i tā rāua ʻōpuaraʻa. Nō te mea, ʻua tuʻuhia te Atua nā mua roa. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻIte ra ia tātou, e te reira mau te faʻanahoraʻa. Te reira te faʻanahoraʻa, e au ia tātou ʻia faʻanaho, nō te mea, ʻia tiʻaturi tātou i te Atua, mai teie taureʻareʻa. ʻUa tiʻaturi, noa atu ā te reira ʻite ʻore, te ʻohipa i tupu i mua iāna, ʻua tiʻaturi ra, ʻua tiʻaturi, ʻua haere. E maere atoʻa, ʻorometua Freddy, e maere atoʻa tātou i roto i te faʻanahoraʻa, i roto paʻi i te faʻanahoraʻa, i roto i te tātararaʻa te manaʻo e hōroʻahia ra, ʻua tomo rāua i roto i te hōʻē, ʻua pau rāua i roto i te tahi ʻāpoʻo, ʻia ʻore te ʻenemi e ʻite mai. E mai tā ʻoe i haʻapāpū mai i nā ʻō nei, i te hōʻē taime, ʻua faʻaʻite rāua ia rāua i mua i te aro o te ʻenemi. E ʻia nehenehe te ʻenemi e ʻite mai. E mai tā ʻoe hoʻi e parau i nā ʻō nei ē, mai te peu ē, e parau mai te ʻenemi ē, haere mai, haere mai, haere mai, e teie mau taʻata, e aha tō ʻoutou tere, terā te tāpaʻo. Te hōroʻa ra, ʻua tiʻaturi ʻo Ionatana i te hōroʻa i te hōʻē tāpaʻo, e ʻua pāhono te Atua i te reira tāpaʻo. E aha te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa nō tātou i teie mahana? I roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa. Tupu noa atu ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te mau fifi, te mau ahoaho o te oraraʻa tā tātou e tāfifi nei. Tē vai ra te mau tāpaʻo e nehenehe tātou e ani i te Atua. ʻUa hōroʻa, pāhono mai te Atua i te tāpaʻo tā Ionatana i ani i te Atua. ʻUa parau mai te ʻenemi, e ʻua nehenehe ia Ionatana e tōna taʻata tauturu nō te tiʻaʻauraʻa i tāna mau mauhaʻa, ʻia paʻuma nā te vāhi ʻo tei ʻore i pāruruhia e te ʻenemi, e i te taparahiraʻa mai tā ʻoe i tātara mai nā ʻō nei, e 20 mau faʻehau. ʻIte ra paʻi tātou ē, i roto i te fifi, noa atu te fifi, nehenehe tātou e tiʻaturi i te Atua. E aha te tahi manaʻo nō te hōroʻa mai i niʻa i te tuhaʻa, hou tātou haere atu i niʻa i te parau nō Tavita. Tavita. Fātata paʻi ē, ʻia parau na Ionatana i te tahi parau, e māramarama ia tātou i te huru o tāna māramarama nō teie Atua, ē? Amen. E tāna raveraʻa, ʻia au i teie māramarama tāna nō teie Atua, ē? Teie nei, ʻia au i terā ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa ihora, ʻaore hoʻi ʻia peu ia Iehova i te haʻapaʻo i te rahi, e te iti ʻia faʻaora ra. Te auraʻa ra, ʻua māramarama mai ʻo Ionatana e te Atua, ʻaita tōna e fifi e te rahi, nō te mea rāua toʻopiti noa i roto i te oraraʻa a te taʻata ra, e nehenehe e fifi, ā, nō te mea rāua e iti ana, ā. E tē nā ʻō ra Ionatana, ʻia au ra i te parau tā Ionatana e parau ra, e tē māramarama atu ra ia tātou, mai terā ia te huru o tāna māramarama nō te Atua, tā ʻĪteraʻera, te Atua o ʻĪteraʻera, tōna Atua, ā. Huru ē, i roto i tāna māramarama nō teie Atua, te rahi e te fifi, ʻaita paʻi te reira e riro ra ei fifiraʻa nō te Atua, nō te faʻatupu, ʻaore rā nō te faʻaora. ʻAita paʻi te Atua i taʻotiʻahia i roto i te tahi nūmera e au mai terā, mai terā, ē? ʻAita hoʻi, nō te parau nō te faʻaora, mai terā hoʻi e faʻaʻitehia ra Ietu i roto i te Mareko pene 10, ʻīrava 27, e tiʻa te mau mea atoʻa, ē? I te Atua, e nō te taʻata, te mea tītauhia mai ra te faʻaroʻo, terā i roto i Mareko noa ia, pene 9, e te ʻīrava 23, e tiʻa atoʻa te mau mea atoʻa i te taʻata i faʻaroʻo, i tiʻaturi, te auraʻa ra, terā taʻata ʻite maitaʻi atu ra te Atua, mai terā tōna huru. I mua i te mau mea atoʻa, ʻaita tō te Atua noa e fifi. E ʻua faʻaʻite mai Ietu i te reira ia hiʻoraʻa, e pinepine ra tātou i te faʻahiti i terā parau, i roto i te Ioane pene 8, i te taime a rāmāhia Ietu, hinaʻarohia e faʻahema, e mai te peu e pāhono Ietu ē, ʻaita e fifi. E tē ʻite atoʻa ra tātou i te hōʻē taime, tē ʻō nei tātou i roto i te Mataio pene 22, ʻua arahia mai paʻi e rāmā, nehenehe ānei, e au ānei Ietu i ʻaufau i te taoʻa ʻaufau ia Taitara, mai te reira paʻi huru, ā. Huru, ʻua feruri maitaʻi rātou, mai te peu pāhono Ietu ē, eʻita, nehenehe paʻi Ietu e faʻahapahia i mua i te hau Roma, ā, mua paʻi ia Taitara. E mai te peu e parau Ietu ē, nehenehe ʻo Ietu, e mea nā, e parau nā. E nehenehe paʻi ʻo, pāhono Ietu ē, pāhono Ietu ē, ʻaita, e fifi paʻi Ietu. ʻIte rā tātou i tā Ietu pāhonoraʻa, i roto i te Ioane, i roto atu i te Mareko, i roto atu i te mea, i te Mataio, huru ē, haʻavai tā Taitara i te Atua, haʻavai tā Taitara i te Atua, tei terā ra, e tā te Atua i tiʻatua ra. E i roto i te Ioane ra, nā te taʻata hara ʻore e pehi i te hōʻē. I roto i te hōʻē taime, i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata, ʻua ʻāua-roa-hia Ietu, ʻaita tōna, ʻaita paʻi tāna e rāveʻa nō te haere rāpae, ʻaore nō te faʻaora iāna. ʻUa ʻite rā tātou, terā ia te huru, ʻo Ietu, e ʻo Ietu rā, teie Atua i rotopū ia tātou nei, teie, terā ia te huru o te māramaramaraʻa tā Ionatana e māramarama atu ra i niʻa i te parau nō teie Atua, e? ʻAita e ʻohipa tō teie Atua. Terā noa tā tāua e haʻapaʻo maitaʻi, tāna paʻi e parau mai. E parau mai ʻōna mai terā, haere ia. Mea parau mai, e mai terā, ʻeiaha e haere. Nā, te raveraʻa mai hoʻi te Atua, ʻua rave hoʻi te Atua, mai terā paʻi, tā Ionatana i parau, ʻia au hoʻi i te ʻīrava, ʻia tae noa ʻoe i te taime haohao, tiʻaoro mai ʻoe iāʻu, nāʻu ʻoe e faʻaora, e riro e haʻamaitaʻi mai iāʻu. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Freddy. Te reira mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. Taeaʻe Anselme, i parau aʻenei tō ʻorometua Freddy i roto i tāna tātararaʻa, e ʻua tano maitaʻi, e ʻua ʻite maitaʻi ʻo Tāvita i te mau ʻohipa tei ravehia e Ionatana, tei orahia mai e Taura. E i roto i te parau nō Tāvita, te mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa e faʻaʻitehia mai ra ia tātou, i roto i tōna oraraʻa, te mau fifi tāna i ora, te mau tāfifiraʻa o tei orahia mai e Tāvita, e ʻua ʻite tātou e mea nāhea ʻo Tāvita i te māʻitiraʻahia i roto i te hōʻē ʻōpū fētiʻi, ʻo ʻōna te hopeʻa, e taʻata tīaʻi māmoe, e terā. Mai te mea ra, ʻua ʻite maitaʻi tātou i te parau nō Tāvita, mea nāhea ʻo Tāvita i te haereraʻa, e ʻua tae roa ʻo Tāvita i te hōʻē faito teitei, ʻua herehia ʻo Tāvita e te Atua. E tei roto tātou i te tuhaʻa nō te mau mahana, ʻaore mau tau hopeʻa, te oraraʻa o Tāvita. E tē faʻahiti ra i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Paraleipomeno 1 i te pene 21. Te parau tei orahia e Tāvita, ʻoia hoʻi, i te taiʻoraʻa i tōna feiā. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaore rā tā te tumu parau tā tātou e tuatāpapa ra, e hinaʻaro ra e hōroʻa mai ia tātou, e haʻapiʻi mai ia tātou i te poʻipoʻi. E māuruuru, taeaʻe Philip, e mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo poto mai ra, e ʻo Tāvita e taime ʻoia e māʻitihia ai, e tīaʻi māmoe noa ʻoia. E te tīaʻi māmoe, ʻua riro atoʻa ʻoia ei ʻaito, ʻo ʻōna tei ʻaro atu ia Toria. E ʻana e ʻaro ia Toria, ʻaita te taiā, e ʻua haere ʻōna mā te tāmaʻa, e pae nā ʻōfaʻi. E te parau ra, tē haere mai nei, tē parau atu ra ʻōna ia Toria, haere mai nei ʻoe i te ʻoʻe, e tō ʻoe na pūai, tē haere atu nei rā vau, te tāmaʻa, nā roto rā i te mana o te Atua. E te mea ra, te ʻōmuaraʻa o te oraraʻa o Tāvita, ʻua tiʻaturi pāpū ʻōna i roto i te Atua. E ʻua riro atoʻa ʻo Ionatana ei hoa pāpū nōna, e ʻo Ionatana e tamaiti hoʻi ia nā Taura, e ʻo Taura hoʻi tē ʻimi ra ʻōna te pohe nō Tāvita, haere poto noa tātou, e mea roa te ʻāʻamu. Terā mea rahi te mau ʻati tā, mau ʻaroraʻa tā Taura i faʻatae i niʻa iho nō te ʻimiraʻa e haʻapohe ia Tāvita, i te mau taime atoʻa, ʻua tiʻaturi Tāvita i roto i te Atua. E piti taime e nehenehe ʻōna taparahi pohe roa ia Taura, ʻaita rā ʻōna i fāriʻi. E fāriʻi ʻōna, e taʻata mana teie nō, nā te Atua ʻoia e māʻiti mai, ʻua faʻatura ʻōna te hinaʻaro o te Atua. Terā ia parau tā tātou i parau anaʻe, e ʻua mataʻu ʻōna i te Atua. E ʻere paʻi te, e ʻere te taiā, taiā ʻua riʻariʻa ia, e mataʻu rā, e faʻatura tōna i te Atua nō Taura māʻitihia. I roto i te reira puʻe tau tāna i ora mai, e tae mai ʻōna e pārahi ʻōna ei ariʻi, mai te mea rā, tei roto ʻōna i te tiʻaturiraʻa pāpū, e nā te Atua e arataʻi i tāna mau ʻaroraʻa, e pāruru iāna te mau vāhi atoʻa. E roto rā te tuhaʻa tā tātou e hiʻo ra i te taime nei, ʻua tae te hōʻē taime, Tāvita, tē ʻite ra paha ʻōna te pūai o tōna nuʻu, e te tiʻaturiraʻa pāpū i niʻa iho i tōna tenerara, ia Ioaba, terā manuia rahi. Tae mai rā i roto i teie pene 21, Paraleipomeno 1 pene 21, e te vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, tā hinaʻaro e tāpeʻa mai, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 1. Paraleipomeno 1, pene 21, e te ʻīrava 1. ʻUa tiʻa mai ra te hōʻē ʻenemi o ʻĪteraʻera. ʻUa faʻaʻoʻo ia Tāvita, ʻia taiʻo ʻoia ia ʻĪteraʻera. E roto i te Pīpīria Tahiti, tē parau ra, ʻua tiʻa mai ra te hōʻē ʻenemi. E roto i te Pīpīria Farāni, tē parau mai ra, ʻua tiʻa mai ra ʻo Tātani. Tātani. Terā, e ʻere paʻi te hōʻē, ʻo Tātani ʻoe e Tātani. ʻIa haʻamanaʻo anaʻe tātou te parau a Pauro i tō ʻEfetia i te pene 6, nā ʻō ra, ʻaita tātou e ʻaro nei i te mau mana, hui mana o teie nei ao, ʻaore rā te mau faʻatere, tē ʻaro nei rā tātou te mau vārua ʻiʻino. Teie nei, roto i, e nehenehe paʻi ana, ʻia hiʻo vau te parau ra, e nehenehe paʻi te parau a Pauro nō teie mahana. Terā atoʻa anotau i tō Tāvita, tē tiʻa mai ra ʻo Tātani, mai tāna atoʻa e rave nō Iopa, e faʻahema ia Tāvita. Teie nei, te ʻohipa ia tā Tātani, nāna i hōroʻa teie manaʻo, ʻia nehenehe ʻo Tāvita e taiʻo ʻōna e aha rā te rahiraʻa o tōna nuʻu faʻehau. E aha te mau rāveʻa, mau rāveʻa puaʻahorofenua, e te mau mauhaʻa tā rātou e vai ra, nō te ʻaro i te ʻenemi. Terā ia te vāhi tāʻu e tāpeʻa mai ra, roto i te ʻōpuaraʻa i tā Tāvita. Teie nei, ʻia rave ra ʻōna te reira faʻanahoraʻa, hinaʻaro ʻōna e taiʻo tōna nuʻu faʻehau, tōna nūnaʻa taʻata. E iāna i parau ai ia Iopa, ʻaita Iopa, mai te mea e hiʻo nei paʻi tātou, ʻaita paʻi Iopa e turu mai i te reira manaʻo. Teie nei, e rave noa mai vau te tuhaʻa, mea rahi te manaʻo. ʻUa hiʻo paʻi nā te ʻorometua atoʻa. I roto i te ʻīrava 3, Paraleipomeno 1, pene 21, te ʻīrava 3. Ia Tāvita i ani ai ia Ioapa, e haere taiʻo i te nūnaʻa. Te parau ra, ʻua parau mai ra Ioapa. ʻIa faʻarahihia mai tō Iehova nei mau taʻata, e ʻia riro te hōʻē ʻei hānere, e taʻu fatu, e te ariʻi, e ʻere ānei rātou i tā te tāvini anaʻe nō taʻu fatu? E aha rā hoʻi ʻoe e hinaʻaro ai i te reira? E aha rā hoʻi ʻoe e hinaʻaro ai i te faʻatupu i te hara ia ʻĪteraʻera nei? ʻO Iopa ia, teie nei, mai te mea, ʻaita Iopa i taiā i te parau atu i te ariʻi, e aha paʻi ʻoe e hinaʻaro e taiʻo i tō ʻoe nūnaʻa? Tē tiʻaturi ra ʻoe i tō ʻoe nūnaʻa, e nō te mea nā te Atua e faʻarahi mai ra. E aha atu paʻi tā ʻoe e hinaʻaro nei? Terā ia te manaʻo o Iopa. E tae ra mai terā taime, mai te mea ra ʻaita Tāvita e hiroʻa ra, haʻapaʻo ra ʻōna i tōna hinaʻaro. Teie nei, e aha te tumu ʻōna e hinaʻaro e taiʻo i teie nūnaʻa? Faʻaʻeʻeʻe atu manaʻo nei, pēnei, tē vai ra te manaʻo, horo e tupu i roto i te ʻorometua. Mea tē vai ra rā hōʻē tumu, tā te Pīpīria atoʻa e faʻaʻite mai, e hinaʻaro ʻo Tāvita e taiʻo i tōna nuʻu faʻehau, tōna pūai, pūai pae tino tāna i haʻamau i roto i tōna oraraʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, te ʻorometua Freddy. E aha paʻi terā manaʻo i tūraʻi ai ia Tāvita, ia taiʻo? ʻAita ʻōna i navaʻi noa i te mau maitaʻi tā tōna tenerara, teie ʻaito, teie arataʻi i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ia Ioapa, i te parauraʻa atu ē, terā mau tāvini tō ʻoe hōʻē, e tiʻa mai hānere i mua iāna, ʻaita tō rātou i taiʻo i niʻa noa i terā hōʻē, nō te mea, tē vai ra te Atua. E aha te manaʻo i niʻa i teie paʻi, e aha te mea i tūraʻi ia Tāvita e taiʻo i te rahiraʻa taʻata? Nē, huru ē, e te manaʻo arataʻi paʻi ia tātou ē, nō te ʻite e aha, e ʻore noa atu ai tātou e pāpū roa i te ʻāfaro maitaʻi ra, terā rā, tē nā ʻō maitaʻi mai ra paʻi te ʻīrava mātāmua ē, ʻua tiʻa mai ra te hōʻē ʻenemi, ʻua tiʻa mai ra ʻo Tātani. ʻEnemi o ʻĪteraʻera. E faʻaʻoʻoʻo ia Tāvita, i roto i te reo farāni terā ʻō ra paʻi, ʻua tūraʻi ia Tāvita, ʻia taiʻo Tāvita ia ʻĪteraʻera. ʻUa nā ʻō na e te ʻenemi, ʻua taʻa maitaʻi tātou ē, e aha paʻi ia te mea tei ō mai, nā te vārua o te ʻenemi, ʻua ʻite ia tātou e te vārua teitei, te ʻāʻau teʻoteʻo, te tiʻaturi ʻo vau, ā? Mea taʻa noa tātou i roto i te oraraʻa, tō tātou paʻi oraraʻa i teie mahana, i roto i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa. E taʻa noa hoʻi tātou, terā, nō te ʻenemi terā, nō te mea, tē haʻafaufaʻa ra iāʻu, i parau nei, e tataʻu tātou, i roto i te mea, ʻaita e tataʻu, i roto rā i te ʻāfaroraʻa mau, ʻia tataʻu na, ʻia tataʻu na ʻoe, e tiʻaturi ʻoe i niʻa iā ʻoe, e tāʻiri ʻoe i tō ʻoe hoa i muri, ā? Te reira paʻi mau manaʻo pauroa, e taʻa noa, terā, mea taʻa maitaʻi ʻo Tātani ia terā, mai te peu ʻo Tātani e teʻoteʻo, mai te peu e teʻoteʻo ra, tē faʻateitei ra ʻōna iāna. E faʻateitei ʻōna ra, tē haʻafaufaʻa ra ʻōna iāna, tōna pūai, tōna ʻaravihi, tōna, te auraʻa ra, e taʻataʻahi i te tahi pae, ʻia nehenehe, ʻia tae noa i te pae hopeʻa, ʻōna noa, ʻōna noa, ā, i roto i te parau mau, eʻita, te Atua, te mātāmua, ā. Tē taʻa ra e tātou ē, ʻo Tāvita, i roto i te rāmāraʻa, nā hea parau, faʻahemaraʻa te ʻenemi, ʻāʻau teitei ia terā e ō mai ra i roto i Tāvita, ʻua moʻehia iāna te Atua, nō te mea, tē nā ʻō ra ʻo Tāvita i roto i te ʻīrava 3, ā, te ʻīrava 3 terā i taiʻohia mai ra te, Te reira, te reira, te reira, ʻīrava 3. Anselme, ā? Voilà, ʻaore rā, roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau atu ra Tāvita ia Ioaba, e te feiā rarahi i taua mau taʻata ra, ʻa haere, ʻa taiʻo ia ʻĪteraʻera, mai Peretepa e tae noa atu i Tana, ʻa hōpoi mai ai, ʻia taiʻo, hōpoi mai ai i taua taiʻo ra i ʻō nei iāʻu, ʻia ʻite au. Nā roto i te reo farāni, mea taʻa maitaʻi paʻi ia, huru e, ʻia ʻite e hia paʻi rahiraʻa, e hia rahiraʻa. Te auraʻa, te tiʻaturi i ʻō nei i te rahiraʻa o te taʻata e vai ra i ʻĪteraʻera, te reira paʻi tōna monuiaraʻa. Te auraʻa, te tiʻaturi paʻi iāna, e tōna pūai, tōna ʻaravihi, ʻua moʻehia te Atua, terā i parau ia ʻore rāua, ʻua moʻehia e te Atua, e nō te Atua ra, ʻaita tō te rahi, ʻaita tō te iti, ʻaita hōʻē te Atua e fifi i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, tei roto tātou i te taime fifi, ā. Nō mea, teie nei, ʻia rave mai paʻi tātou i te tahi hiʻoraʻa atoʻa, e i te haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou, ʻaita tātou i pārahi atu ra i te pātereia, e ara noa, i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, mai te peu tē faʻaitoito mai ra te parau nā te Atua, ʻia hiʻo paʻi tātou i roto i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia, faʻaʻaraʻara tātou i tō tātou mata, e nei te Vārua Maitaʻi, e faʻaʻite mai noa i te Atua, mea nāhea paʻi tā te Vārua Maitaʻi faʻaʻiteraʻa mai ia tātou. E tē ʻite atoʻa ra tātou, tē ʻite ra tātou i te Atua, tē ʻite atoʻa ra tātou i te tahi aʻe pae, ʻaita tō te ʻenemi e faʻaea ra, ʻia paʻi te reira, ʻia moʻehia, nō te mea te moʻeraʻahia hoʻi, voilà, te ō atoʻa ra mai te ʻenemi, e te ʻenemi, mea ara mai te ʻōna i te mau taime atoʻa, nehenehe paha tātou te feiā faʻaroʻo Teretetiano e hepohepo, e nā, parau, e mea, e paruparu, te ʻenemi, ʻaita mea itoito ʻōna i te parau ra, e mai te peu e ora tātou, e ʻere roa nō tātou, nō te mea noa, e aroha te Atua, e nō te maitaʻi o te Atua, e ora ai tātou, te faʻaʻite mai ra, e aro, te aroraʻa, ʻaita e faʻaea ra, te tāmau roa, e te ʻenemi i tōna pae, ʻaita ʻōna, ʻaita paʻi ʻōna, nā hea parau na, ʻaita ʻōna e faʻaea taʻoto ra i roto i te mea, e au iāna i rave, nō te haʻafifi i te Atua, nō te haʻafifi i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, te auraʻa ra, nō tātou, e haʻapaʻo maitaʻi te tāpeʻa noa i roto i te Atua, i hē faʻaea, ʻia hōʻē taime tuʻutuʻu, e ʻia tuʻutuʻu na ʻōna, mea nā roto i te mau faʻanahoraʻa tā te ʻenemi e tuʻu mai, terā ia, haʻafaufaʻa mai te ʻenemi iā ʻoe, faʻateitei peipei ʻōna iā ʻoe, e tiʻaturi atu ai ʻoe ia, i niʻa iho iā ʻoe, e fifi te reira. Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau e te ʻorometua Freddy. ʻOia, nō te mea, e peu mātauhia te reira e te mau ʻenemi, e te mau ʻētene, e tiʻa mai ra i mua i ʻĪteraʻera, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻo Tāvita e rave mai tā rātou peu. ʻOia atoʻa i teie mahana, e ara maitaʻi ia tātou, tē vai ra te tahi mau peu, e hinaʻaro atoʻa ra te mau Teretetiano, te feiā e tiʻaturi ra i te Atua, i te hiʻo atu ia tātou teie nei ao e haʻapiʻi mai ra, fāriu, fāriu, i niʻa iho i te parau a te Atua, e tiʻaturi i te parau a te Atua. E aha atu ā te tahi mau haʻapiʻiraʻa e te taeaʻe Anselme, tā tātou e nehenehe e huti mai, mai roto mai i teie mau parau nei. I roto i te pene parau, mai Paraleipomeno 1, pene 21, mai te hōhoro mai te ʻīrava 1 tae atu i te 14. Teie nei, i muri aʻe teie paʻi faʻaotiraʻa tā Tāvita, e taiʻo i tōna nūnaʻa taʻata, tōna nuʻu faʻehau. Fifi rahi tei tupu i muri mai. Teie nei, e fifi rahi, ʻua tae roa 70,000 mau taʻata tei pohe. Niʻa noa i terā aniraʻa, terā faʻaotiraʻa tā Tāvita. Teie nei, te ui atoʻa ra tōʻu manaʻo, ʻua ui, ʻia ʻite ʻoe i te tuhaʻa nei, ʻaore, e aha paʻi te Atua, e aha paʻi terā huru faʻautuʻaraʻa, e aha te tumu. Teie nei, te vāhi tā tātou i tāpeʻa mai, terā manaʻo, terā hinaʻaro, e taiʻo i te hui, nuʻu faʻehau o ʻĪteraʻera, e ʻere nā te Atua i faʻaue iā Tāvita. Nāna i manaʻo. ʻUa tae roa i tōna raʻatira, tōna tenerara faʻehau, i te parau atu iā Tāvita. ʻAi, hōʻē ra. 100 ia tāna e ʻaro. Mea pūai terā, hōʻē taʻata, nehenehe ʻōna ʻaro 100 faʻehau i mua mai. E aha ʻoe hinaʻaro e taiʻo atu e nūnaʻa taʻata. Teie nei, te fifi, e ʻere tei roto i terā manaʻo ra, e taiʻo i tōna nuʻu faʻehau. Te manaʻo ra, e tūraʻi ra iā Tāvita, ʻia rave i te reira faʻanahoraʻa, e ʻere ānei te manaʻo ra, faʻahāhāraʻa iāna, tōʻu nei pūai, ʻaita ānei ʻōna i riro atoʻa mai iā Nepukaneta i terā taime, tē nā ʻō ra, ʻua patu i tōʻu hiero i niʻa i tōʻu pūai, i niʻa i tōʻu manaʻo, e ʻahiʻo mai na. Mai te mea ra, ʻia faʻahohonu ana e te tuatāpapa i teie pene parau nei, tei ʻō te fifi o Tāvita. Terā hinaʻaroraʻa, ʻo vau rahi ē, teie vau ʻua maitaʻi. Teie nei, nō Tāvita i terā mahana, tei niʻa ia tōna nuʻu faʻehau. Nō tātou rā, e haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou teie mahana. E ara atoʻa ia tātou, ʻia tae noa i te hōʻē taime, Manuia te mau mea atoʻa. Rahi te hotu, rahi te fānaʻo e roaʻa mai. ʻAita ānei hoʻi ʻo vau rahi e patuhia teie mau faʻanahoraʻa i niʻa i tōʻu pūai. E haʻamanaʻo ra tātou i teie mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē parau ra nō terā taʻata faʻaʻapu paʻi, terā taʻata maʻamaʻa. Te rahiraʻa e tāna faufaʻa, e tē parau ra, ʻaita e vairaʻa, ʻua pūrehu noa i rāpae. Faʻarahi faʻahou ā tāna vairaʻa, e ʻia nehenehe ʻōna ʻia pārahi noa, ʻia maitaʻi noa, e ʻoaʻoa noa ʻōna e tae noa atu i te hopeʻa. ʻAita rā e haʻamanaʻo noa aʻe i te Atua, e ʻaita atoʻa e haʻamanaʻo noa aʻe tōna taʻata tupu, e tāna mau taʻata e tāpiri mai iāna. Teie nei, i roto i teie pene parau nei, hiʻo nei vau te vāhi fifi roa ʻino, tā i tāpeʻa mai, terā paʻi faʻautuʻaraʻa tā te Atua e faʻatae mai iā Tāvita. E ʻua hōroʻa mai te Atua hōʻē faʻanahoraʻa iā Tāvita, nō te fifi paʻi tāna i rave. E toru manaʻo. E tei hea tā ʻoe e rave. Nā te nuʻu faʻaʻē, nā tō ʻoe mau ʻenemi e ʻaro mai iā ʻoe, e pau ʻoe, ʻaore rā, nā te maʻi ānei, e ʻaore rā, tā te Atua e utuʻa e hōroʻa mai. E te reira taime, mai te mea ra, e ʻite tātou te ʻāʻau, te ʻiteraʻa o Tāvita i tōna hape. E roto i tāna māʻitiraʻa e rave, ʻua hinaʻaro ʻōna, nā te Atua ʻōna e tāʻiri. Nā te Atua e faʻautuʻa. ʻAita ʻōna e hinaʻaro nā te ʻenemi, nō te mea e tuʻuhia na, e toru paʻi manaʻo tā te Atua e hōroʻa mai iā Tāvita. Tei hea tā ʻoe e māʻiti. Feruri ʻo Tāvita, mai te peu nā te nuʻu ʻenemi, teie mau ʻenemi ra, ʻua hinaʻaro aʻe ʻōna i tōna pohe, ānei ʻo ʻĪteraʻera tātou haʻamou-roa-hia ai. E nā te maʻi ānei, e ʻaore rā, nā te Atua e tāʻiri. E tā te Atua e hōroʻa mai, teie ia maʻi peʻe i tupu, 70,000 mau taʻata i pohe. E ʻere te mea nainai. E ʻere mea nainai. Teie nei, ʻia au feruri atoʻa, nō te aha paʻi e huru faʻautuʻaraʻa. Nā Tāvita i rave i te hape, nāna te faʻaotiraʻa tano ʻore, e te faʻautuʻaraʻahia. Te nūnaʻa taʻata. ʻAita paʻi e Pauro nūnaʻa, mea 70,000, faito rahi terā. Teie nei tē vai, tē toe ra ia te mau nūnaʻa, mea i niʻa iho noa tō terā faito, mea huru pepeʻa. Teie nei, mau taeaʻe, mau tuahine, te haʻapiʻiraʻa nō tātou te tahi taime, nāʻu e rave te hape. Nehenehe rātou ʻōpū fētiʻi atoʻa e amo te reira hopoiʻa. Teie nei, ʻia hiʻo nei, ʻia hiʻo ai, e ʻua hiʻo ʻimi o te mau tātararaʻa, nō te aha, 70,000. E riro, tē vai nei terā 70,000 taʻata, e tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto iā Tāvita, e ʻia ravehia te reira faʻanahoraʻa. ʻUa peʻe rātou i te faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻo rātou pauroa te amo te utuʻa. E te tahi manaʻo tōʻu nō tātara paʻi terā vāhi, te parau paʻi nō ʻĀtana. Iā ʻĀtana paʻi, ʻaroraʻa ai ʻōna iā Ierito. ʻUa nounou ʻo ʻĀtana, te faufaʻa e te pereue nō Papuronia. ʻO ʻōna tei rave. ʻAore ʻōna i roto i tōna ʻutuāfare, te mea ra e faʻautuʻaraʻa mai te Atua, ʻōpū fētiʻi tātou. ʻAita i te ʻoe mara, e tōna ʻōpū, e nehenehe paʻi ʻōna anaʻe tei faʻautuʻahia. Tō ʻutuāfare tātou. E tae noa atu i niʻa i tāna mau nana ʻanimara. Nō reira, te tahi mau taime, mau taeaʻe, mau tuahine, tē haʻapiʻi mai ra te Atua ia tāʻu hiʻoraʻa i roto i te haʻapiʻiraʻa nei. E ara, e haʻamanaʻo tātou, e tuʻu te Atua nā mua roa, e tō tātou mau manaʻo, tō tātou mau hinaʻaro, ʻua iho, e peʻe, e auraro paʻi tā te Atua, e mataʻu i te Atua, te Atua nā mua, tō tātou hinaʻaro nā muri aʻe. E mai te peu tō tātou manaʻo, tō tātou hinaʻaro, ʻaita i tano i tā te Atua e faʻaara mai, ʻua iho i tōʻu, e rave rā i tō te Atua. Te tahi paʻi e manaʻo tōʻu i niʻa iho i te vāhi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, nō te mea, te reira te hōʻē haʻapiʻiraʻa rahi e vai ra i roto i tā tātou paraparauraʻa i teie mahana. Tō metua Freddy, e aha atu ā te tahi mau manaʻo, i niʻa iho paʻi i te faʻahaparaʻa tā te Atua, i roto i tā tātou mau māʻitiraʻa. E tae roa mai i teie mahana, nō te mea, teie parau, ʻua tupu i te anotau o Tāvita. Tāvita. E tau taʻata tei ʻaufau, tei haʻapohehia, tei ʻati i roto i terā faʻaotiraʻa. E aha te tahi manaʻo e tauturu ia tātou i roto i tā tātou mau faʻaotiraʻa i teie mahana? E, Rue, tē faʻaʻite mai ra paʻi teie, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 14, e 70,000 taʻata o ʻĪteraʻera tei hiʻa. E, te reira rā, ʻia au i te ʻīrava mātāmua, ʻo Tātani ia te tumu. Te tumu. E, i terā ʻohiparaʻa mau o Tātani i roto ia Tāvita, i roto paʻi i te parau nō te faʻateiteiraʻa, faʻateitei i te tiʻaturi iāna iho, ʻua hema roa ʻo Tāvita i roto i te reira fifi, e nā roto i te reira fifi, terā ia te feiā tei pohe ia Tātani, e ʻo tē faʻaʻite mai ra ia tātou, terā te huru o teie ʻenemi ia, nō reira, nā hea parau, E ara noa paʻi tātou i te mau taime atoʻa nō te faʻaʻite mai ē, mea fifi roa, i roto i te ʻaroraʻa e tupu nei, ʻaita e haere ia tātou, ʻaita paʻi e haere ia tātou, e ʻaro tātou nā roto i tō tātou pūai, ʻaore ʻaro tātou nā roto i tō tātou ʻarauahi, te manaʻo e mea paʻari, e māramarama aʻe tātou ia Tātani, ʻaita, ʻaita, mea māramarama aʻe ʻōna ia tātou, mea ʻarauahi aʻe ʻōna ia tātou, mea pūai aʻe ʻōna ia tātou, e tōna hinaʻaro mau, tā tātou e taʻa nā roto i te hotu e hotu mai ra, terā tōna hinaʻaro mau, e haʻamou roa i te pupu taʻata o te Atua, ā? Nō te mea tōna hinaʻaro e haʻamou roa i te Atua, ʻōna tē faʻatere mai. Te tahi paʻi ia vāhi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. Te vāhi maitaʻi tāʻu e tāpeʻa mai i ʻō nei atoʻa, ʻia taiʻo anaʻe hia te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8, ā? Taiʻo ra tātou i te ʻīrava 7, tē nā hea ra, tē nā ʻō ra. Riri aʻera hoʻi te Atua i taua parau ra, i rave ai ʻoia ia ʻĪteraʻera ʻia pohe. Teie nei, i mua i te riri o te Atua, tē nā ʻō ra paʻi ʻīrava 8, ʻua parau atu ra Tāvita i te Atua, ʻua hara roa vau i teie nei, ʻo vau i nā reira, i teie nei rā, e faʻaʻore mai ʻoe i te hara a tō tāvini nei, e parau maʻamaʻa hoʻi tāʻu i rave iho nei. Ā? Mea nāhea ia ʻo Tāvita i terā, mea nā roto ia i tā te Atua, terā paʻi ia parau i tā te Atua e parau, ʻia parau na te Atua e, nā hea parau na, terā paʻi faʻanahoraʻa i ravehia, ʻaita paʻi te Atua i māuruuru i te reira mea, mea tā mai te heru i te Atua e parau nei, e ʻere i te Atua ʻino, e ʻere i te Atua taparahi taʻata, e Atua aroha noa, noa atu i roto i terā parau atoʻa, ʻite hoʻi tātou i te aroha o te Atua, te auraʻa ra, ʻaita ia te Atua e ʻoaʻoa ra i te ʻohipa e tupu ra, ʻia au i te raveraʻa a te ʻenemi, i niʻa iho i tōna tāvini iti, ia Tāvita, e i niʻa iho i terā mau taʻata atoʻa i hema atu. Te riro ra ia te reira ei haʻapeʻapeʻaraʻa, e māuiuiraʻa nō te Atua, nō te mea, ʻia faʻaroʻo tātou i te parau a Tāvita, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua harahia vau, e ʻohipa maʻamaʻa tāʻu i rave. ʻIte mau hoʻi tātou te parau nō te ʻiteraʻa te taʻata ē ʻua harahia ʻōna, e tūraʻi te reira ānei i roto i te tātarahapa, e tūraʻi te reira ānei ʻia fāʻi ʻōna i tāna hara, e i hoʻi mai i te Atua ra. Pauroa te reira mau mea atoʻa, e ʻere nō te ʻino o te Atua, nō te maitaʻi o te Atua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Roma pene 2 ʻīrava 4, ā? Pauroa terā mau faʻanahoraʻa, e taʻa noa ra ia tātou, mea maitaʻi paʻi terā, mea maitaʻi terā, e tātarahapa, mea ʻino te tātarahapa, ʻaita, mea maitaʻi, nō te mea te tātarahapa, e tō te taʻata i ʻite ra ē, ʻua hape ʻōna i roto i te faʻaotiraʻa tāna i rave, ʻia au te reira faʻaotiraʻa, tē haere tiʻa ra ʻōna i te pohe, ʻei māuruuru i te Atua, ʻo ʻoe i fā mai i terā taime e fifi ai au, e faʻaʻite mai. Nā te maitaʻi, e maitaʻi. Tāmata paʻi tātou e faʻaitoito, ʻia paraparau anaʻe te Atua i te mau taime atoʻa, e maitaʻi anaʻe tō roto, e here anaʻe tō roto, nō reira ia ʻo Tāvita i tūraʻihia ai, ʻia rave i te, nā hea parau na, ʻite paʻi, ʻite ra ʻua hara ʻōna, ʻite ra ʻua hara ʻōna. E ʻohipa maitaʻi ia te reira, e tātarahapa. E ʻohipa maitaʻi ia, e nāhea e faʻatupu i te maitaʻi, e nā te ʻino, ʻaita ia. ʻEiaha mai te vai ra paʻi te tahi hōhoʻa taʻata, e haere i roto i te ao ʻārearea, e hoʻi anaʻe mai i roto i te ʻĒtārētia, ʻaore hoʻi mai i te Atua ra, nā, ʻua maoti vau i roto i teie ao, haere i rave au i te ʻino, nā reira vau i ʻite i te maitaʻi, ʻaita. ʻOe haere i roto i te ao, ʻaore te aroha o te Atua i haere ia ʻoe i roto i te ao, i hoʻi mai ai ʻoe. ʻIa e haʻamoʻehia te reira, ʻia e faʻahanahana i te ao, nō te ʻino tā ʻoe i rave, e riro ʻoe, eʻita te ʻino e hōroʻa mai te mea, te māramarama o te maitaʻi, terā tamaiti i haere i te fenua roa, e terā taime tē fifi ai ʻōna, haʻamanaʻo atu ra ʻōna i tōna metua, e mai te peu tē haʻamanaʻo ra ʻōna i tōna metua, nā vai ia, nā te Vārua ia o te Atua e tūraʻi ra iāna, i ʻite ʻōna i tōna metua, ʻite atu ra ʻōna i te maitaʻi o te Atua, e nā, e tāmaʻa noa paʻi hoʻi ra ʻohipa i roto i te ʻutuāfare o tōna metua, e ʻōna ra, e ʻōna e ʻati nei te pohe. Nā te reira i faʻaoti iāna, e hoʻi vau ia pāpā ra, hōʻē ai ʻōna i toʻa. Nā te maitaʻi, e maitaʻi terā o te Atua, ʻānei ʻaita te maitaʻi o te Atua, ʻite vau, ʻite vau hape au, ʻite vau, ʻite, nō reira, nā te maitaʻi e tūraʻi ʻia rave i te maitaʻi, nā te here e faʻatupu i te here, e ʻere nā te tahi ʻohipa ʻē atu, ā. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua Freddy, i te hōroʻaraʻa mai o te tahi o te mau rēni e faʻaitoito ia tātou i te taeaʻe Anselme. Tē taiʻo ra vau i roto i te ʻīrava 16, i te vāhi hopeʻa roa, tē nā ʻō ra paʻi i reira, ʻua tīpapa ihora ʻo Tāvita i raro, e te feiā paʻari atoʻa o ʻĪteraʻera mā te ʻahu ʻoto. Tē ʻite ra tātou ē, i te ʻāpeʻeraʻa mai, i te faʻaotiraʻa o te manaʻo o te ʻorometua Freddy, i te faʻaotiraʻa tei ravehia, i tō Tāvita ʻiteraʻa ē, e ʻohipa ʻino mau ā, e ʻua hoʻi te ʻāʻau i roto i te Atua, e tuʻu te Atua i te pārahiraʻa mātāmua, e faʻahoʻi te tiʻaturiraʻa i niʻa i te i niʻa i te Atua, ʻua rave atoʻa rā Tāvita i tāna hopoiʻa, e ʻua tuʻu roa i tōna aro i raro. ʻOia mau, māuruuru, e faʻaʻite mai te reira te huru tātarahapa o Tāvita. E mai te mea ra, te piti teie te hiʻoraʻa tāʻu e tāpeʻa mai ra nō Tāvita, e te taime ʻa pohe ai terā ʻaiū, tāna ia Petetaipa, teie nei, terā atoʻa te ʻohipa tā Tāvita i rave. E te taime, tē ora noa ra te ʻaiū i roto i tōna maʻi, ʻua ʻite ʻo Tāvita i te hape tāna i rave, nō te mea nā Nātana i faʻaʻite atu iāna. Teie nei, ʻua tāhopu ʻo Tāvita, tāparu ʻōna i te Atua, muri aʻe i te tāparuraʻa, ʻaita i manuia, ʻua pohe te ʻaiū. Tē māere ra tōna mau tāvini, i te mea tē ora ra, ʻaita, tāhopu tei roto iā ʻoe pure. E teie nei ʻua pohe ra, tiʻa mai ʻoe tāmāʻa. Teie nei te piti te hiʻoraʻa, ʻua ʻite, ʻua fāriʻi ʻo Tāvita i tōna hape, nō reira, nō tātou te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, nō te mau tuahine, ʻaita tātou i ʻāfaro nō roto i tō tātou haereʻa. Tē vai ra te mau vāhi tē tāfifi i roto i tō tātou oraraʻa. E nō te mea tē ʻite ra tātou, ʻua tāfifi tātou i reira. Tāhopu anaʻe, tāparu i te Atua, e ani i te tātarahapa. Te hiʻoraʻa ia tā Tāvita e hōroʻa mai ra i ʻō nei i roto i te ʻīrava 16. Teie nei, hōʻē ia manaʻo tāʻu e hinaʻaro parau ra. Eʻita paʻi e riro e mea faufaʻa ʻore te taʻata e tiʻaturi, e tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Tiʻaturi i roto i te Atua, eʻita te mea faufaʻa ʻore. Nō te mea tei pīhaʻi iho te Atua, tē ora nei te Atua, e tei pīhaʻi iho te Atua nō te tātaʻi i tō ʻoe fifi, e nō te tāmā iā ʻoe tā ʻoe ra mau hapa. Teie nei, nō reira, tē vai ra te parau nō te hōʻē faʻaineineraʻa. Roto i tō tātou oraraʻa terā mahana, terā mahana, faʻaineine tātou, ʻia tiʻa mai tātou i poʻipoʻi i niʻa, tē haere ra tātou i roto i te pāʻū i te vai, e tāmā i tō tātou tino. Teie nei, hōʻē ā ïa huri tō tātou oraraʻa pae vārua, ʻia tuʻu-atoʻa-hia i roto i te faʻaineineraʻa, i roto i te haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, e au tātou i te hōʻē faʻaineineraʻa maitaʻi, pāpū maitaʻi, mā te tiʻaturi pāpū i roto i te Atua. Te tahi atoʻa manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai ra, mea ra, nō te manuiaraʻa paʻi. ʻAita paʻi manuiaraʻa roto noa i tāʻu rāveʻa taʻata. Nā te Atua anaʻe e hōroʻa mai te upoʻotiʻaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Tē hiʻo ra tātou te haʻapiʻiraʻa, ʻohipa i tupu nei iā Tāvita. E roaʻa mai ra tātou te reira mau parau atoʻa, e tauturu atoʻa ia tātou i roto i tō tātou haereʻa, i roto i tā tātou faʻaineineraʻa. E te faʻaineineraʻa tā tātou haere nei. E ʻere nō teie noa mahana, nō ananahi, ananahi atu e tae atu i te poheraʻa. Faʻaineine atoʻa ra nō te tae roa i te parau nō te ora mure ʻore, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu. E te reira te tahi manaʻo, e ʻore e tātou ʻia faufaʻa ʻore, te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E hoʻi mai Ietu. Fāriʻi tātou, ʻaita ʻore tātou e fāriʻi, e hoʻi mai Ietu, nō te mea nā te parau, tā te parau a te Atua ïa i hōroʻa mai, tā te Pīpīria, nā Ietu e faʻaoti i te parau o teie nei ao. ʻAita anaʻe, teie mahana, tē paremo nei teie nei ao. ʻAita teie nei ao e tiʻa mai ra i niʻa hōʻē faito maitaʻi, tē paremo, tē paremo noa atu ra. Taʻa ʻē aʻe te parau nō te mau ʻati tamaʻi, taʻa ʻē aʻe te mau parau nō te ʻati vero, roto i te nātura, e te parau atoʻa nō te oraraʻa pae faufaʻa, pae moni, te oraraʻa ʻohipa, tē ʻite ra tātou, ʻaita e maitaʻi mai ra. Nō reira, tē paremo nei teie nei ao, tiʻaturi anaʻe ïa i niʻa iho tā Ietu i parau mai, e haere vau e faʻaineine i te tahi pareraʻa nō ʻoutou, e oti anaʻe e hoʻi mai au. Nō reira, e tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa taʻatoʻa i roto i te Atua, i teie nei ā, e ʻia nehenehe tātou, nā roto i te tauturu a te Atua, ʻeiaha nā roto i tō tātou pūai, ʻia nehenehe ʻia hoʻi mai i te Atua ra, mea Tāvita. ʻIa ʻite ʻōna teie fifi tāna e rave, tāhopu ʻōna iāna i raro, fāriʻi tā te Atua aʻoraʻa, tā te Atua pāpaʻiraʻa. Nā te Atua e pāpaʻi. E nō reira, te tahi manaʻo rahi i ʻō nei ra, ʻaita tātou e nehenehe e tuʻu te hōʻē tiʻaturiraʻa i roto i te hōʻē noa aʻe taʻata. ʻAita hōʻē. ʻAita hōʻē. Te hui ariʻi ānei, te mau tiʻa poritita ānei, te tiʻa faʻaroʻo ānei, ʻaita. ʻO Ietu anaʻe, tā te Pīpīria e fāriʻi mai, ʻo ʻōna anaʻe tō tātou haʻapūraʻa, tō tātou ora. Ioane pene 3 ʻīrava 16. ʻUa ʻite pāʻatoʻa tātou i te ʻīrava nei, nā tātou e tāpeʻa, e faʻaʻohipa i roto i tō tātou ʻāʻau. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau. Te Atua anaʻe tā tātou e nehenehe. Nō reira, e tuʻu roa tātou i te taʻahiraʻa, i terā feruriraʻa ē, te Atua nā mua. E tiʻaturi, ʻeiaha paʻi tātou e tuʻu noa, mā te ʻore e tiʻaturi. Tē vai ra paʻi te tahi mau feiā, e tuʻu noa i te Atua i mua, ʻaita rā te tiʻaturiraʻa tāpae atu ra ʻia fifi na, vāhi ʻē roa te fāriuhia. Tano maitaʻi terā manaʻo tō te taeaʻe Anselme, faʻaitoito ra ia tātou, ʻoia mau. Te ʻorometua Freddy, e pūʻohu roa ra i tā tātou paraparauraʻa, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 18, ʻua faʻaue maira te merahi a Iehova iā Tata, ʻia parau ʻoia iā Tāvita, e haere ʻoia i niʻa, ʻa faʻatiʻa ai i te tahi fata nā Iehova i roto i te vāhi pāpaʻiraʻa a ʻOranana e ʻāti Ieputi ra. ʻIte ra tātou i te parau i ʻō nei, te ʻorometua Freddy, i te parau nō te fata. E faʻanahoraʻa rahi te reira i roto i te parau nō te mau pātereareha, nō te mau perofeta i te faʻahoʻiraʻa i te haʻamoriraʻa i te Atua, e aha te tahi manaʻo, e pūʻohuraʻa nō nā tātou i te paraparau i te poʻipoʻi. E, rue, e te mea e au i te taʻata ʻia rave ra, e te auraroraʻa ia i tā te Atua e faʻaue mai ra, ā? E te auraroraʻa, mai terā hoʻi e tā Anselme, e haʻapāpū, e parau ia te reira nō te faʻaroʻo, nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ioane 1 i te pene 5 i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ʻo tā te Atua hoʻi fānau ra, tē vī nei teie nei ao iāna, teie hoʻi te mea e vī ai teie nei ao iā tātou, ʻo tō tātou ia faʻaroʻo. Te hāmani noa ra paʻi tō te Atua paʻi hāmaniraʻa iā tātou, i muri mai paʻi tō Tātani faʻateiteiraʻa iāna ʻāʻau teʻoteʻo. Hāmani mai nei te Atua iā tātou te taʻata nei, tei raro aʻe, tei raro aʻe paʻi ia, tei raro aʻe mai paʻi ia. Nā hea parau nei te mau merahi, tei raro aʻe mai te Atua, mea haʻehaʻa, nā, e ʻua tiʻaturi rā te Atua i te taʻata, i hāmani mai ʻōna i te taʻata ʻia ʻite tōna huru e tōna hōhoʻa, e te tiʻaturi ra te Atua, nā te taʻata, nā hea parau nei, e faʻaʻite i te Atua, e te reira faʻaʻiteraʻa i te Atua, e vāvāhi ʻo Tātani i roto i tōna ʻāʻau teitei. Ia? Rue, ʻaita tō te teitei, ʻaita tō te rahi o te taʻata, ʻaita tō te rā, ʻaita tō te iti, tō te faʻaroʻo ra, faʻaroʻo ra te taʻata i roto i te Atua, nō te mea e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua. Te reira tā te Atua e hinaʻaro mai ra iā tātou, ʻia faʻaroʻo atu tātou, ʻia tiʻaturi atu paʻi tātou iāna. E te tiʻaturi ra, tē nā ʻō mai ra ia, te faʻaroʻo ra, ʻo te mea ia e vī ai teie nei ao, ʻo te mea ia e vī ʻo Tātani iā tātou. E terā tā ʻoe e parau ra, ʻua haʻamau te Atua i te hōʻē fata, nō te haʻapāpūraʻa i te mau taime atoʻa mai Aperahama, hāmani ʻōna i te hōʻē fata, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia haʻamanaʻo tāmau-noa-hia. Teie ʻohipa i tupu, terā te tahi ʻohipa naʻinaʻi ia, e terā ia te hotu ʻia teitei anaʻe te ʻāʻau, terā ia te ʻohipa e tupu. E i roto rā i tā te Atua faʻanahoraʻa, i maitaʻi mai ʻo Tāvita i muri mai, ʻua hinaʻaro te Atua, pauroa te reira ʻohipa, ʻia vaiiho-anaʻe-hia te hōʻē fata, ʻia riro paʻi te reira ei haʻamanaʻoraʻa nā te pupu taʻata o te Atua i te mau taime atoʻa. ʻAita tātou i tāpae atu ra i roto i Tanaana vārua, e te ʻenemi e haere noa ʻōna, tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ʻia auraro, ʻia tiʻaturi, ʻia tuʻu i tō tātou faʻaroʻo i roto iāna. Nō te mea i te Atua, ʻaita ʻōna e fifi aʻe, nō te maitaʻi tāna hinaʻaro mai ra nō tātou, tātou, faʻaroʻo atu tātou, e auraro atu tātou iāna. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy, te tahi mau manaʻo hopeʻa, taeaʻe Anselme. Māuruuru, te tahi manaʻo hopeʻa nō, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai nei. E tiʻaturi vau, ʻua ʻite na ʻoutou i te mau haʻamaitaʻi a te Atua i roto i tō ʻoutou oraraʻa, i te oraraʻa i mūtaʻa iho ra, e tae mai i teie mahana. E haʻapāpūraʻa ia tātou, nō te mea ʻua tauturu mai te Atua ia tātou, terā oraraʻa i maʻiri, i muri ia tātou, tā tātou i rātere mai, e tiʻaturi pāpū atoʻa tātou, e nehenehe ā te Atua e tauturu ia tātou, ʻo roto i te oraraʻa a muri nei. Nō reira, nā te Atua e arataʻi, ʻo ʻōna te tuʻu i te pārahiraʻa mātāmua, e nāna e arataʻi ia tātou, i roto i te mau ʻati atoʻa e nehenehe e fārereihia, e tae roa atu i te parau nō te ora mure ʻore. Nā te Atua tātou e tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai i roto i te puʻe mahana tā tātou e rātere atu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, te ʻorometua Freddy, te tahi manaʻo hopeʻa ʻoti faʻaoti roa mai tā tātou pure. Māuruuru. E te manaʻo hopeʻa roa, terā ia faʻaitoito mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, ʻia ʻite tā tātou i faʻaroʻo iho nei, e ʻite maitaʻi ra, te Atua, e Atua maitaʻi roa ʻōna, e tō tātou ora, e tō tātou ʻoaʻoa e hau ai tātou, i roto i tō tātou auraroraʻa atu iāna. ʻIa parau mai te Atua i te hōʻē parau, ʻeiaha tātou e faʻaʻite i te ʻāʻau, e auraro, haʻapaʻo i tāna e parau ra, i roto i terā tiʻaturiraʻa nō tōna ia here, nō tōna maitaʻi rahi, e te hinaʻaro ʻōna te reira maitaʻi, ʻia haere roa mai, e hoʻi tātou, hōʻē ā tātou maitaʻiraʻa, e ʻoia atoʻa ra. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, faʻaoti atu roa i tō tātou pure, ʻoia mau tō mātou Atua, tō ʻoe hinaʻaro ia mātou pāʻatoʻa, ʻia ʻite atu mātou ia ʻoe i roto i tō ʻoe ra huru mau, mai tā Ietu i faʻaʻite mai, e tā Ietu atoʻa i parau mai, e tono mai ʻōna i te Vārua Maitaʻi, terā Vārua, tei arataʻi iāna i roto i tāna faʻaʻiteraʻa, i te taime a ora mai ʻoia i niʻa i teie ao, i roto i te parau nō tōna oraraʻa, i roto i te parau nō tōna pohe, i roto i te parau nō tōna tiʻafaʻahouraʻa mai i niʻa, e i roto atoʻa i te parau nō tōna revaraʻa i niʻa i te raʻi, e tā mātou atoʻa e faʻaroʻo nei i tāna parau i fafau mai, i roto atoʻa i te parau atoʻa nō tōna hoʻi faʻahouraʻa mai. Nō reira, faʻaitoito ʻoe, tō mātou Atua, ia mātou pāʻatoʻa, tā ʻoe mau tamariʻi, mai tā ʻoe i nā ʻō mai, ʻia parahi, ʻia parahi ineine noa ʻoutou, e ara noa ʻoutou i te mau taime atoʻa, e tae noa atu i taua mahana ra, e te taʻata ʻo tei tautoʻo mai, tē tae roa atu i te hopeʻa, e ora mau ia. E parau mau tā ʻoe, tō mātou Atua, tauturu ʻoe ia mātou i te auraroraʻa i tā ʻoe parau, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. E haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, i ʻō nei i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, e terā vāhi, e terā vāhi, e rātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, mātou pāʻatoʻa i ʻamuhia i roto i tā ʻoe haʻamaitaʻi, nō te mea tō ʻoe ia hinaʻaro, tō mātou Atua, ʻia ora te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia tupu hope roa, e te hanahana, nō ʻoe ia, e nō ʻoe anaʻe ra. Tā mātou ia pure, tō mātou Atua, i roto i te iʻoa nō Ietu, tō mātou Faʻaora, e hōʻē roa ra e hoʻi vave mai nei. ʻĀmene.